Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, daudaun ne'e ami iha suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, hodi akompaña atividade diálogu ne'ebé hala'o husi governu, liuhusi SEATOU, Ministériu Obra Públika, Diresaun Terras no Propriedade, no mós ekipa relevantes tan, hodi sosializa ba komunidade sira kona-ba planu alargamentu estrada, hahú husi diresaun Fatumeta to'o iha área Manleuana. Nune'e mós estrada diresaun Elemloi no sei to'o iha Rate Ain. Nune'e maluk sira atu hatene kona-ba planu alargamentu ne'ebé governu liuhusi Ministériu Obra Públika ne'ebé sei implementa iha tinan ne'e, ami sei halo entrevista ho xefe seksaun ambientál impaktu sosiál Ministériu Obra Públika, Señór Armando Gama. Parte dezenvolvimentu ida konsultadu iha Elemloi até Rate Ain. Buat laran. Tanba ne'e ha'u haree vale husi ita-nia osan iha ne'e. Sai husi perempatan Elemloi, Jardim Delvada, andar kantu haat ne'e sei kona luta. Ita husi rio laran, ita bele mai Elemloi, ita loron-loron ami bá be. Duni hela de'it ne'e. Estrada ne'e sei, alargamentu ne'e sei mai, andar ne'e sei kona será. Tanba ne'e, na'in iha ne'e karik, halo favór. Kuandu obra sira bá ona tau ona marka, hotu-hotu tenke kompeta. Ita mai ona ho Dekretu-Lei 33/2008 ne'e, ida tolu mak agora akontese. Mengatur dan mengikat. Kuandu la koopera, mak briga. Kuandu briga, ne'e pasiénsia. Tanba ne'e hanesan ema, hanesan umanu ne'ebé mak iha edukasaun morál ne'e iha. Tenke obedese, tenke hakru'uk ba ita-nia lei, tenke tane ita-nia lei nia aas. Labele ita rasik mak viola ita-nia lei. Depois ita sai de'it ba kupang, ita haree de'it kupang ne'e hanesan ne'e, ita mai ita minimiza fali ita-nia. Oh, ema nia rai kupang ne'e sei karik, oh, ita kapás. Ita-nia ne'e hanesan fahi rua. Fila ba ita-nia an. Kupang kuandu sai de'it, la tuur, nia kabeer ita. Ita dehan, SEATOU ne'e uza de'it lei ne'e ba sobu de'it. Ema nian, kuandu la koopera ho lei, ho iha karakter, ho iha tua, ho hatete ne'e, ida mak bangunan liar habis. Temi ida bangunan liar. Tanba ne'e ita sira iha obrigasaun direitu atu rejistu. Ita lori ita-nia dezeñu ba iha Obras Públikas rejistu, ba iha Terras rejistu, para hetan legalidade ba futuru. La'ós ba ita agora, ba ita-nia oan, bei-oan, ba ita-nia jerasaun sira-sira. Ohin para hela to'o iha madre sira. Tesik sá tama iha madre nian, sei kona iha moru, nune'e tama mai, sei kona iha uma andar ida ka andar rua iha laran, no mós komunidade sira-nia, ninia uma sira iha laran ne'e. Estrada ne'e sei mosu mai to'o iha rate ida, sorry, Rate Ain, Rate Ain, ya. Ohin loron ita halo sosializasaun ho komunidade suku Manleuana, liga ba alargamentu estrada iha rua. Ida husi Fatumeta mai iha Manleuana. Ida tan husi Elemloi mai Canossa mai liu iha Rate Ain. Di'ak, kona-ba alargamentu estrada rua refere, husi parte Fatumeta mai iha Manleuana, nia alargamentu estrada distánsia 14 metru, iha ne'ebá inklui ona valeta, no mós trotoar, eletrisidade, ai-riin eletrisidade, bee, ne'e iha laran ona. Ne'ebé nia la hanesan ho estrada ida husi Elemoloi mai iha Canossa, mai fali to'o iha Rate Ain. Ne'e nia medida luan estrada ne'e iha 17 metru. Ne'e mós hanesan. Ne'e ninia iha laran ne'e inklui ona valeta, trotoar, no mós fatin ba espasu ba eletrisidade EDTL nian, riin eletrisidade, no mós BTL. Husi estrada ida husi Fatumeta to'o iha Manleuana ne'e, mais ou menus ninia distánsia naruk ne'e kilómetru hira? Di'ak, ninia distánsia kilómetru husi estrada Fatumeta Manleuana, 1 kilo 600 resin. Meter. Ya, kilo, 1 kilo 600 meter. Husi Elemoloi mai to'o iha Rate Ain? Elemoloi to'o Rate Ain, tanba foin hanesan ohin informasaun ha'u hato'o. Foin ekipa halo stake out iha faze primeiru, husi Elemoloi mai iha Canossa. Husi fali Canossa mai iha Rate Ain, ne'e iha prosesu hela draft. Ne'ebé ninia prosesu informasaun husi parte dezeñu seidauk bele fó sai, tanba tuir informasaun husi parte design, sei iha draft hela, seidauk hetan aprovasaun. Sin. Dezeñu ba estrada rua ne'e, ida husi Fatumeta mai Manleu ne'e remata ona? Husi Fatumeta mai Manleu ne'e, ne'e dezeñu iha ona. Só ke ida fali, estrada ida fali, maka foin iha husi Elemoloi mai iha Canossa. Se kontinuasaun Canossa mai iha Rate Ain, sei iha prosesu draft. Prosesu identifikasaun to'o despeju ne'e akontese mais ou menus estrada ne'e tuir planu bele hahú iha sá fulan? Kona-ba ninia atu implementasaun, depende ba dadus agora ekipa foin elabora, balu mós ita seidauk foti. Ita foin halo sosializasaun. Faze ida-ne'e ita liu ona. Foin ita foin hatene katak totál afetadu ne'e hira, ita atu halo kompensasaun ka indemnizasaun ba afetadu sira-ne'e hira. Informasaun sira-ne'e ita sei hato'o. Depois atu komesa bainhira, depende desizaun depois husi ami-nia superiór sira. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona atividade diálogu ka sosializasaun husi governu, ne'ebé partisipa diretamente husi Sekretáriu Estadu SEATOU, Señór Germano Santa Brites Dias, no mós ekipa husi Diresaun Terras Propriedade, no mós Diresaun Ministériu Obra Públika, autoridade lokál, no mós administradór postu administrativu Dom Aleixo, hodi sosializa ba komunidade sira kona-ba planu alargamentu estrada ne'ebé governu sei hala'o iha tinan ne'e. No iha diálogu ne'e komunidade sira balu preokupa kona-ba sira-nia ekipa Ministériu Obra Públika ne'ebé daudaun ne'e halo markasaun ka verifikasaun dadus ne'ebé daudaun antes ne'e halo ona, maibé husi parte rua, husi parte governu no mós komunidade sira, iha diálogu ne'e la iha problema ka diálogu ne'e la'o di'ak, tanba hetan kooperasaun di'ak ho komunidade sira liga ho planu despeju administrativu ne'ebé tuir planu governu sei halo iha tinan ne'e, hodi nune'e bele implementa ona projetu alargamentu estrada ne'ebé hala'o husi área Fatumeta to'o iha área Manleuana, no mós husi área Elemoloi to'o iha Rate Ain. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.